Oh purée, c'est pas possible qu'un gros français, hein. Oh! Oh, c'est incroyable. Oh! Moi, je vais descendre, moi, je sais pas dormir, hein. Bordel, t'es de merde. C'est pas possible. C'est la folie. Dès ça y est, arrête. Réveille-toi. Allez. Oh. Pourquoi tu me remets? Parce que tu rouves, tu m'énerves. Je sais plus dormir. Ah ben tant pis.